Witōm wos wszyskich, witōm wos fest piyknie w imiyniu swojim i firmy Berger, kero nōm przyrychtowała take fajne wusztliki. Witōm w szlagerach i wicach. No właśnie, jak idzie ô przyrychtowaniy, to mōmy coś specjalnego na dzisiŏ, bo tydziyń tymu i dwa tydnie tymu bōł fajny kōncert i tak wōm sie to spodobało, żeście nos prosili, żeby jeszcze roz coś takigo puścić. No i my właśnie przyrychtowali taki gyszynk, bo Mikołaj bōł, Dzieciōntko bydzie, to my sōm trocha niyskorzij jak Mikołaj, a prędzyj warci jak Dzieciōntko, mōmy przyrychtowany do wos taki gyszynk, taki gyszynk kōncertowy. Kōncertka je fajny, piykny ślōnski szlagier. Niy jedyn ôczywiście, tam je dość mocka tych szlagierōw, tak jak mocka je tych wusztlikōw, tych kabanosōw ôd Bergera. No tōż proszymy wos piyknie i zaglōndōmy na tyn piykny kōncert. Jak jŏ ida z kaczmy do dōm, potrzebujã trzech ze sobōm. Jak jŏ ida z kaczmy do dōm, potrzebujã trzech ze sobōm. Dwa mie wiedōm pod ramiōna, trzeci pokazuje strōna. Dwa mie wiedōm pod ramiōna, trzeci pokazuje strōna. Ludzie z ôkiyn zaglōndajōm, co to za hachara majōm. Ludzie z ôkiyn zaglōndajōm, co to za hachara majōm. A to Józika ôżartego, w barasie ôbkulanego. A to Józika ôżartego, w barasie ôbkulanego. Przida do dōm, żōna wito. Witōm cie, świnio łopito. Przida do dōm, baba wito. Witōm cie, świnio łopito. Szwigermuter mōmy tyngo, kulokiym mie marcha siyngo. Szwigermuter to mōm tyngo, kulokiym mie marcha siyngo. Szwiger tyż sie po mie kuko, gorzołki mi w kapsie szuko. Szwiger sie tyż po mie kuko, gorzołki mi w kapsie szuko. Brzidkim ôkiym na nich blyskōm, baba do łōżka pociskōm. Brzidkim ôkiym na nich blyskōm, baba do łōżka pociskōm. Dziecka rano mi pedzieli, że w nocy teater mieli. Dzieci rano powiedzieli, że w nocy teater mieli. Wszyjskim chłopōm teroz zdradza, co jŏ im na prziszłość radza. A teroz wōm, chłopy, zdradza, co jŏ wōm na prziszłość radza. Inkszym razym bez ôstudy, zamiast do chałpy ida do trudy. Inkszym razym bez ôstudy, zamiast do chałpy idź do trudy. Chopy, tak z rynkōm na sercu, powiydzcie, jak nerwujecie te swoje babki, ja? 200 lŏt i co sie zmiyniło? Nic. Przichodzicie do dōmu, pan i władca. Było, jest i bydzie. Ra, ra, ry, ra, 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 a 2 w nocy chłop prziłazi, jyno, niy? A żōna: „Ô keryj to sie wraca?” Ôn pada: „Jŏ niy wrōcił, jŏ wpŏd po gitara”. Jest czy niy ma, powiydzcie. 10, 11, niyważne. 2, 3, 2:30. Jak tyn świat wesoło leci, niy? Normalnie przichodzi chop do dōmu, jest? Żona patrzy: „Gdzie ty byłeś?” „Na kartach.” „A ciebie gorzołōm czuć.” „Co byś ty chciała, żeby mie było kartami czuć?” Niy? Jest czy niy ma? Powiedzcie, niy? Chłop prziłazi, żona tak patrzy na niego: „Piłeś?” „O, o.” „Widzę, że piłeś.” „O, o.” „Przyznaj się, piłeś.” „O, o.” „Powiedz Gibraltar.” „Piłem.” Niy? No, jŏ wōm dōm prosty przikłŏd. Jŏ mōm takigo szwagra, niy? Wiycie. No, no. Pan i władca. Wiycie, jak ôn przichodzi do dōmu, niy? Pan i władca, bo jego niy chodzi w jego wadze, to ôn musi zawsze nadrobić minōm, niy? Ôn przichodzi do dōmu, drzwi z kopa sie ôtwiyrajōm, tam już komitet powitalny czeko. Wiycie, co je komitet powitalny? Żona i teściowo z nudelkulami. Jak przichodzi jedna do sōmsiadki, pado: „Mocie pożyczyć nudelkula?” Pado: „Niy, jŏ tyż na mojigo czekōm.” Niy? Ale te pierōny przigotowane, rozumiycie, ôbie stojōm z tymi nudelkulami, tyn prziłazi pan i władca, niy? Godo: „Ôd dzisiej bydōm inne porzōndki w tym dōmu.” A żona: „Jak to? Teściowo, jak to?” Pado: „Tak to, bo ôd dzisiej jŏ je panym tego dōmu i basta. I teroz ty mi zrobisz kolacyjõ, a ty mi zrobisz drinka.” Żona: „Jak to? Teściowo, jak to?” Pado: „Tak to, bo ôd dzisiej jŏ je panym tego dōmu i basta. A jak sie już zjym i wydrinkujã, to ty mi zrobisz kōmpiel, a ty mi zrobisz masaż.” Żona: „Jak to, teściowo, jak to?” Pado: „Tak to, bo ôd dzisiej jŏ je panym tego dōmu i basta. A jak sie już zjym, wydrinkujã, wykōmpiã i wymasujã, to piyrsze złōnaczã ciebie, a potym ciebie.” A żona: „Jak to?” A teściowo pado: „Tak to, bo ôd dzisiej ôn je panym tego dōmu i basta.” Chopy, niy w tyn sposōb, rozumicie? Niy wolno po prostu, no. Wy, jak przichodzicie do dōmu, to niy jak tyn mōj szwagier. Ôn zawsze po kożdej imprezie, po jakimś tam, rozumicie, festynie, po jakimś ôdpuście, po niedzieli, zawsze taki limo na ôku, niy? Jŏ mu godōm: „To co ty, cepie, robisz? Podziwej sie na mie. 30 lŏt po ślubie i co? Spokōj, niy?” A czymu? Bo jŏ przichodzã z kulturōm do dōmu. Z manierōm, elegancko. A jak? Niy tak jak ty, pan i władca. „To jak przichodzisz?” Jŏ godōm: „Suchej, bo wiecznie żył niy byda”, i to je dedykacyjŏ do wszyskich chopōw teroz. Piszcie se to, jak mocie na czym. Ja, ja, potym bydzie Józik, my niy zapōmnieli, jak to je, a niy bydzie Józik. Fto teroz niy zapamiyntŏ, kōniec. Uwaga, jak sie przichodzi do dōmu, to sie przichodzi kulturalnie. I tłumaczã tak mojimu szwagrowi, niy? Godōm, jak ty... Żeś sie zmniejszył, pierōn. Żeby mu niy było przikro. Godōm mu tak, jak ty przichodzisz, to musisz robić tak jak jŏ. I chopy, tak musicie robić. Niy, że tam zaroz, po cichutku. Przichodzicie przed drzwi, punkt piyrszy, piszcie se to. Rozbiyrŏcie sie do naga. No niy, niy, niy. Co? Już sie kobiytōm podobŏ tyn pōmysł, niy? Godōm wōm, to działŏ. Punkt drugi, ubranie w kosteczka. Punkt trzeci, przigotōwka dlŏ kolorku. Sztyry, wdech, wydech. I dopiyro dzwōnek, niy? Drzwi sie ôtwiyrajōm, żōna w drzwiach, wy stoicie, jak was Pōn Bōg stworzył, i co? Bydzie ryczeć, ja? Żeby se sōmsiadki pooglōndały, jaki mŏ skarb w dōmu. W życiu! Gdzie? No, w życiu Karola normalnie, no gdzie? Jak chop wychodzi tak spod prysznica nagi, niy? Niy, po tyj kuchni łazi, ta żōna tak na niego zaglōndŏ, a ôn padŏ: „Kochanie, a co by było, gdybym ja teraz wziął maszynkę i skosił w takim stroju Adama trawę w naszym ogrodzie?” Ôna tak na niego zaglōndŏ, padŏ: „Wiesz, co by było? Sąsiedzi by już byli 100% pewni, że wyszłam za ciebie dla pieniędzy”. Niy? No, to sōm take sytuacyje, wōm godōm, abo chłop z babōm siedzi już w takim średnim wieku, że tak powiym, tak se zaglōndajōm w ôczy, niy? Ôn godŏ: „Wiesz, jakby się tak zdarzyło, że ty pierwszy umrzesz, to ja ci taki piękny pomnik wystawię. A na nim napiszę takimi pięknymi złotymi literami: Tu leży moja najukochańsza żona, jak zwykle zimna”. A ôna godŏ: „Hola, hola, Jakby sie tak zdarzyło, że ty piyrszy umrzesz, to jŏ ci jeszcze piykniejszy pōmnik wystawiã. Z jeszcze piykniejszymi złotymi literami napiszã: tu leży mōj najukochańszy mōnż. Nareszcie sztywny. To była tylko abstrakcja od tej głównej myśli, co jã zaraz gonię, nie? Chodzi o to, że wy stoicie przed tymi drzwiami, jak was Pan Bóg stworzył, ja? Drzwi otwarte, żona patrzy. To wy ubranie do środka i co? Wiadomo, że ona nie ryczy. Żeby se sąsiadki nie pooglądały, jaki mo cudo w domu, nie? To szybko, rozumicie, wy do łazienki, tu ząbeczki, tu być może przemysławka, jakiś tam biały bez. Co kto mo w doma, nie? Do sypialki i do rana. No. Znaczy, żeby się po kościach rozeszło, że tak powiem, nie? No i to działo, rozumicie? I tłumaczã tak mojemu szwagrowi, godōm: zrōb tak, bydziesz widzioł, to działo. Nastympny poniedziałek, tyn pierōn przyłazi, limo na prawym oku, limo na lewym oku. Jŏ godōm: coś ty, cepie, narobił? Tak żech zrobił, jakeś mi kozoł. Jŏ godōm: godej po kolei, boś coś musioł zmaścić. Nic tak, jŏ godōm: godej po kolei. Ôn godo tak: przyłażã przed te drzwi, punkt pierwszy, rozbierōm się do naga, punkt drugi, ubranie w kosteczkę, trzy, przygotówka dla kolorku, cztery, wdech, wydech, pięć, dzwonię, drzwi się otwierają, to jŏ ubranie do środka, drzwi się zawarły i autobus odjechał. Pozwólcie, że przedstawię teraz część muzyczną kapeli ze Śląska. Jak niektórzy z Państwa zapewne wiedzą, trzon zespołu tworzy Frank Prus Trio. Na perkusji Jerzy Węglarzy. Na gitarze Andrzej Kocyba i na akordeonie mistrz tego instrumentu, znany wam zapewne Franciszek Prus. Frank Prus Trio i oczywiście Franciszek Prus. Drodzy Państwo, filmem, który zapisał się w historii polskiego kina i obejrzało go najwięcej widzów w historii kina Rzeczypospolitej, wtedy Ludowej, był film Krzyżacy. W tymże filmie przewodnią melodią, przewodnią piosenką była piosenka o pięknym tytule Gąska. Tę legendarną już piosenkę wykona solistka Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, Kornelia Maroszek. Która stoi po mojej lewej, państwa prawej stronie, a na widowni siedzi legenda Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, mama Kornelii, pani Anna Przeliosz, którą bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Witamy, pani Anno, witamy Kornelię. Piosenka Gąska, Kornelia Maroszek. ziemią latasz, nie odnajdziesz Jasia w lasach ani w chatach, w czarnej ziemi głębi Jasio twój pracuje razem z górnikami. Czarne ganki kuje. Gwiazdy, srebrne gwiazdy, dajcież swych promyków. Wezmę je dla Jasia, wezmę dla górników. Dajże mi swych blasków, słonko na błękicie, niech mój Jasio górnik ma słoneczne życie. Każdy z nas ma jakieś marzenia, jedni większe, drudzy mniejsze, jedni bardziej skryte, inni mniej skryte. A jakie marzenia ma solistka zespołu Kapela ze Śląska, Justyna Gawlik, o tym zaraz się państwo przekonacie. Muzykę do tej pięknej piosenki napisał nasz gitarzysta Andrzej Kocyba. Andrzeja poznać po tym, że jak zaczynał kariera, to miał gitara ośmiostrunowo, teraz się przerzucił na taką mniejszą i tak jedzie złotek, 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 złotek. Justyna Gawlik w piosence o marzeniach. Marzenia, każdy z nas ma je zawsze. Małe, ciche i te duże, ważne. Kolorowe, miłe i gorące latem, zimne i zmarznięte, kiedy wszystko białe. A ja mam tylko jedno, tak bardzo skryte, tak ekstrawaganckie i tak niesamowite. Tak do bólu prawdziwe, że aż łzy na twarzy. Bardzo, bardzo przepraszam, lecz tak mi się marzy. Taka młoda i głupia, to ja znów nie jestem. Nie chce mnie mieszkać w dziwnym, jakimś wielkim mieście. Nie chcę willi z wanną, służbą i jacuzzi. Może trudno uwierzyć, ale mnie to nudzi. Jedno tylko marzenie mam tak bardzo skryte. Nie wiem, czy to mądre, bo jak na kobietę, która jednak gdzieś tam z kimś już coś przeżyła. Nie, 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 przepraszam, to głupie, żebym tak marzyła. Tak nachalnie, bezwstydnie i tak bardzo czule. Jak tylko ja potrafię, serio i w ogóle. Tak bardzo o tym marzę i już sama nie wiem, czy jak się to spełni, będę w siódmym niebie? Tylko o tym marzę, ale bardzo skrycie. By od teraz, od zaraz i na całe życie. Bez pretensji, bez uwag i bez odwołania. Bez podchodów, bez sztuczek oraz bez gadania. Chcę być kochana, o to proszę cię dziś, Panie. Spełnij me marzenie, zakończ, proszę, to czekanie. I spraw, by mnie kochał, proszę, z całych sił, abym resztę życia mogła już, mogła już być z nim. Czy wiecie o tym, że w Rybniku na rynku chłopōw rozdŏwajōm? Niy wiycie, a ô tym je nastympnŏ pieśniczka. Kto jeszcze niy bōł na rybnickim rynku, może tu sōm tacy, takie indywidua, takie trudne słowa. Tego bardzo serdecznie zapraszamy w mroźny listopadowy wieczór, w pięknym świetle wszystkich ulicznych latarni. Rynek wygląda pięknie, a co się na nim wydarzyło, o tym zaśpiewa nasza solistka Kornelia Maroszek. Piosenka o młodej wdowie. Powiadajōm ludzie, że jŏ niebogatŏ. Powiadajōm ludzie, że jŏ niebogatŏ. A 4 hektary, a 4 hektary, a 4 hektary zapisoł mi tato. W Rybniku na rynku chłopōw rozdŏwali. W Rybniku na rynku chłopōw rozdŏwali. Nieskoro żech prziszła, nieskoro żech co jŏ umia, i tak to i owo. Bo przeca jŏ umia, bo przeca jŏ umia, bo przeca jŏ umia, i tak to i owo. Były takie czasy, że na estradzie królowała Violetta Villas. Nie wszyscy wiedzą, że naprawdę nazywała się Czesława Cieślak. Napisała taką piosenkę piękną, „Józek, Józek”. A my mamy taką pieśniczka, też piękną, „Józik, Józik, Józik”. Józik zaraz przyjdzie i będziemy śpiewać o Józiku. Jak tyn czas nōm wartko leci, sōm już siwo głowa mōm. Zestarzały sie nōm dzieci, ale my durch młodzi sōm. Sami przeca dobrze wiycie, fto tu młodo dusza mo. A jak sie zabawić chcecie, na to jest najlepszy fto? Józik, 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 Józik ci to do. Józik, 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 Józik ci to do. Jak już ci sie zmierznie prani, mycio ôkiyn dość już mosz. Jak cie znudzi gotowani, kōmu swoje serce dosz. Chłop ci w dōma durch marudzi, dzieci, wnuki, Bōg wiy co. Ciebie ciōngnie tak do ludzi, no to cie zabawi fto? Józik, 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 Józik ci to do. Józik, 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 Józik ci to do. Chłopie złoty, stary, smutny, tyż byś sie zabawić chcioł? Jakbyś trocha bōł rozrzutny, to byś inno mina mioł. Wziōnbyś piwko, mōj kochany, koniak, whisky abo co? A jakbyś mioł inne plany, fto najlepszy adres mo? Józik, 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 Józik ci to do. Józik, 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 Józik ci to do. Roztōmili moi złoci, mało szczynścia w życiu jest, bo jak człowiek niy napsoci, to sie niy wyżyje fest. Teroz wszyscy dobrze wiycie, fto do życio chynci mo. Teroz wszyscy już wierzycie, że nojwiynkszy gist to fto? Józik, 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 Józik ci to do. Józik, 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 Józik ci to do. Ach, Józik! Józiku, możesz się jeszcze raz ukłonić. Będą brawa. Wiele stylów muzycznych zostało już przetransponowanych, to jest kolejne trudne słowo, do kultury śląskiej. Wszystko już, fokstroty były, walce i tak dalej, i tak dalej, ale nikt jeszcze, nikomu się nie udało napisać śląskiego tanga. Z wyjątkiem obecnego na scenie Józefa Poloka, który napisał i słowa, i muzykę, i bez wątpienia ta piosenka przejdzie do historii górnośląskiej kultury. Po pierwsze dlatego, że to jest tango, a po drugie dlatego, że napisał to Józef Polok. I po trzecie dlatego, że jest to tango zupełnie nietypowe, jest to tango dla mojej mamy. To znaczy nie dla mojej mamy, tylko dla mojej mamy, jak to mówi Józek Polok. A moja mama, czyli mama Józka Poloka, siedzi tam. Od 1,5 roku ta piosenka czeka na wykonanie. Dla mamy Józka Poloka jest to tango, solo na skrzypcach. Wspaniała skrzypaczka, wspaniały człowiek, wirtuoz, można powiedzieć wirtuozka, ale to tak śmiesznie brzmi, Olga Piecha. Jo by chcioł tango zatańcować, mamo, z wami. Niy po warszawsku, ni krakowsku, jak z pannami. Ino tak rychtyk po naszymu, jak syn z mamōm. To bydzie tango tak ogniste, że aż hej! Bydymy razym tak tańcować dzisiej, mamo, jak kiedyś downo na muzykach ino szło. Wierzcie mi, ludzie, teraz bydzie nōm tak samo, bo kto do tanga dzisiej chynci jeszcze mo. Tango na akordzie dzisiej Franek piyknie gro. Dzisiej z mojōm mamōm byda tango tańczył jo. Na bok wszyjske frelki, kedy tak tańcować chce. Dzisiej moja mama ze mnōm jeszcze niy jest źle. Grejcie gitary, kōntrabasy, multaneczki. Zagrejcie skrzypce, saksofōny, aż do łez. Przeca to tango dla kochanej mej mateczki, co nojpiykniejsze tango ze mnōm tańczyć chce. Niych cało sala stanie i zatańczy z nami. Kapela dziś ze Ślōnska chyńć do tanga mo. To jest pieśniczka, co pamiynto sie latami. Dla wszyjskich matek dziś kapela tango gro. Olga, szykuj skrzypce, sprawa ważno tukej mōm. Tango synek z mamōm razym dziś tańcować chcōm. Na gitarze Andrzej, teraz tango zagrej mi. W naszym tangu z mamōm przipōmnimy dawne dni. Niych cało sala stanie i zatańczy z nami. Kapela dziś ze Ślōnska chyńć do tanga mo. To jest pieśniczka, co pamiynto sie latami. Dla wszyjskich matek dziś kapela tango gro. Dla wszyjskich matek dziś kapela tango gro. Wierna piosneczko Ślōnska to następna nasza piosenka w wykonaniu naszej najmłodszej stażem solistki, Anna Ochojska. Anna Ochojska naprawdę poświęciła wiele, wiele czasu, żeby tę piosenkę przygotować, po to, żeby ją państwu dzisiaj zaśpiewać. Aniu, publiczność jest twoja. Anna Ochojska, Wierna piosneczko Ślōnska. Wierna piosneczko Ślōnska, dobrze sie z tobōm szło. Jak blask latarynki świeciłaś nam przez noc. Wierna dziewczyno Ślōnska, wierna jak nasza pieśń. O rozmaryjōnie, o słōnku czerwonym, co tutaj gorzeje. Piosneczko Śląska, musimy ciebie dziś. Jak piwo posmakować, jak złote słonko pić. Niech zagra nam muzyka, niech rośnie nad nami. Jak las kalinowy, jak sadek wiśniowy, gdzie my się kochamy. Niech zagra nam kapela, jak grała nam co dzień. Niech wszyscy się weselą, niech kwitnie stara pieśń. Wierna piosneczko Śląska, musimy ciebie dziś. Jak piwo posmakować, jak złote słonko pić. Niech zagra nam muzyka, niech rośnie nad nami. Jak las kalinowy, jak sadek wiśniowy, gdzie my się kochamy. Niech zagra nam kapela, jak grała nam co dzień. Niech wszyscy się weselą, niech kwitnie stara pieśń. Wierna piosneczko Śląska, dobrze się z tobą szło. Jak blask latarynki świeciłaś nam przez noc. Wierna dziewczyno Śląska, wierna jak nasza pieśń o rozmaryjonie, o słonku czerwonym, co tutaj gorzeje. Niech zagra nam muzyka, niech rośnie nad nami. Jak las kalinowy, jak sadek wiśniowy, gdzie my się kochamy. I tradycyjnie już tak zwany wic na bis, jak to przychodzi chłop do nieba, klupie do bram niebieskich. Otwiero świynty Pioter. Chłop godo: „Cześć”. Pioter godo: „Cześć. Jest tu moja staro?” „Jest.” „To cześć”.